Helo, fi yw Tristan, a dyma fy ffrindiau Elen, Ima a Travis, ac rydyn ni'n astudio yn Prifysgol De Cymru yng nghampws yr Atrium yng Nhaerdydd. Dwi'n hoffi Caerdydd achos dyw e ddim yn lle rhy fawr a mae popeth i gael yn yr un man. Hyd yn oed os ych chi ddim yn gyfarwydd gyda'r holl y fath o pace gyflym o byw mewn dinas, gallech chi wastad o fan hyn i Bywt Park, chymod. Achos bod yr atrium yng nghanol y dinas, mae'n digon rhwydd i cerdded draw i nghanol y dre a i mynd i siopa, gallech chi cael rhywbeth i fwyta, a gallech chi wneud hynny rhwng y lectures ych chi'n cael, chymod, yng nghanol yr wythnos. Unwaith y flwyddyn hefyd, mae cystadleuaeth i chwilio wlad y rygbi yn dod, mae pob un yn dod at ei gilydd, gefnogi wlad nhw, a ydych chi'n cael pobl o Ffrainc neu yr Alban neu'r Eidal neu beth bynnag, hyd yn oed Lloegr, chymod. Mae'n eitha dda i pobl dod at ei gilydd, hyd yn oed os mae rhywun yn colli ar diwedd y diwrnod, chymod, mae wastad yn sport, i dod ymlaen gyda'ch gilydd a beth bynnag. Mae dych chi'r bai wrth gwrs. Mae'n dinas mor brydferth yn ei hunan, chymod. Dwi wastad yn meddwl i'w hunan, pryd bynnag dwi'n mynd nôl gartre, a unwaith dwi nôl a dwi ar y motorway a dwi'n mynd o amgylch tu allan y dinas, chi'n gallu gweld y holl dinas. A just, dwi'n ffili helpu y teimlo wen yn dod nôl ar fy wyneb, pryd bynnag fi'n dod nôl i astudio yma, chymod, am y tymor nesa. A mae fe just yn dinas briliant rhywun edrych ni. Jyst wedi graddio a dwi'n teimlo mor falch o beth i ni wedi gwneud, ti'n modd. Mae wedi bod yn diwrnod hyfryd. Ond un peth trist ydy, da ni gyd yn gadael i'n gilydd wan. Wel, da ni'n gadael i'n gilydd, ond... Wel, ni wastad mewn cyswllt, ond mae'n amser i ddathlu ar diwedd y dydd, nawr bod wedi gorffen. Tynnu digon o lyniau a just dathlu hyn yma.